Tij laug, thov noog koj, tsim ni lawv tuaj tsoo peb lub tsev dab qhuas li no mas lawv puas ua raug koj sab li cas? Hais rau koj ib tug tij laug kuv yog Hmoob na, hnub ni ntag ni yog peb Hmoob lub tsev ntim kev cai dab qhuas, tiam sis lawv nom tswv, lawv saib peb Hmoob tsis muaj nuj nqis, lawv thiaj tau tuaj muab peb Hmoob caij tsuj, muab peb lub tsev me, tsev dab qhuas ntawm ni tsoo pov tseg, tseem muab peb cov kwv tij Hmoob coj mus caij tsuj lwb liaj, tej poj niam los yog lawv ntiag puag saum tsev tej poob los, tus raug li cas kuv muaj, lawv hais tias kuv yog tus hais tias ua kev kub ntxhov ntawm ni, nws mas lawv muab kuv hais tias coj ntaus, coj tsuj hauv av, coj npuj taub hau pem tsag av. Kuv tsag qhov ncauj hais los lawv muab ntaub nplaum coj los lo qhov ncauj tej tag nrho. Mas nyias kuv yog ib tug Hmoob na, hais pub rau koj ib tug tij laug ua Hmoob hais tias, hais pub tshab rau peb Hmoob hauv lub qab ntuj ni hais tias nom tswv yeej tsis hlub peb lawm. Rau ib hnub nim no peb tsuas yog tiv thaiv peb Hmoob kev cai dab qhuas xwb, tiam sis lawv nom tswv yeej ntsia peb tsis tiv, ntsia tsis pom muaj nuj nqis. Hais tus twg hais yog kev lis kev cai mus ces lawv muab tsuj tus ntawd kom tsa tsis taus taub hau xwb. Ni ces tus twg hais tias tham tsis tau ces lawv raws khiav mus tsev tsis pub nyob, tus twg tham tau ces lawv muab tsuj tsis pub tsa qhov ncauj hais pub rau laj mej pej xeem paub. Ces hnub ni kuv ib tug Hmoob, kuv thov tsa lub suab no pub rau peb kwv tij Hmoob nyob tshab hauv lub qab ntuj no paub hais tias peb Hmoob hnub ni lub tsev hais tias dab qhuas ni yog nyob Noj Eeb, nyob hauv teb chaws Nyab Laj ni, peb haiv Hmoob hais tias nyob hauv ntawm lub zos Noj Eeb ni tau raug nom tswv caij tsuj muab peb Hmoob hais tias tus hlob tus yau, tus laus tus hluas los muab coj ntaus sab tag nrho huv si li lawm. Yog li na tij laug na, thov nej ua siab loj sawv daws sib koom siab tiag na. Ua tsaug ntau.